Joto no taoh waiha phai kaham aini YouTube channel wo. Tini yo chung sanaima khe, laithanaima date 4 miya wo se, miya sal wo, Khakchang para wo chini Bru resettlement khemo, aro para ni locality rao bo yang ye, brao road block khemo ni baoh panda wo abo ma no chung tui ye, khnalai ye, salai ye khnanaima se, video no pai ha ni nai di, ang khe mchi nai, abo video naipai thaoh khe tola comment khe di, video hing ya khosni nang no sa kauma saphi mi se, hai di khe chung direct video wo direct thanng ye nailai naigra na brang le kma saphi. Sil ma de, sil, sil. Kau kaham ma khe meeting. Kau pho sa di. Kau ya pho si phai yo to sil pho si sa rang ma chak na chung no ja. Jaga o pho de ka si tong phai. Block khai mi se. Santipur, Santipur, Santipur area, Kachari ni kho ye Santipur area lai thanngmo no brao chung no ja sa ya mani su thanng ou. Jang khe bo jang Choroi para ni Mondu tongnaima jora brao su ou, chung are hing ye si ou. Hing khe chini bo Khakchang para zaga no brao chung ha si ya mani lekha pora tongpaimo no brao bo Khakchang para zaga no sa ya mani. Ekdom khe chung no khau ye su phai ou. Khe chung bagra phai phuh wo somoi yo brao chung no je mai mdei khe nrao bagra ya kma ya. Bodei khe nang ro abo nrao bagra ya hing sanai le sbo sa mi? SDM. SDM sa mi ne? Are hing ye saphai ou chung no abo karon no chung nai dukho ba ye chung nai ro wo tini. Ar khe ma bahchalai se chung road block ma khelai se. Bephuh wo brao su, bo zaga brao su ye thanngphai? Miya saha ni khui ye. बताइए, रोड भी ब्लॉक कर रखी है आपने। आपको तो मैंने बोला था आप लेटर लिखिए, अभी तो नहीं कर रहे ना काम, रोका तो उस दिन रोक के चले नहीं गए, फिर मैं दूसरा वाला प्लॉट कहाँ करा डी मार्केट, रोक तो दिया था काम। हम लोग आने से कल भी आ सकते हैं। आपको बोला कि आप लेटर दीजिए, आप गवर्नमेंट को भेजेंगे, तब तक काम नहीं कर रहे हैं। अभी मैं तो अपने letter already থাকবো, মানে করা থাকবো letter। हाँ, तो दे दीजिए ना, वो फॉरवर्ड कर देंगे हम MLA और MDC और CM साहब को। Sui ye je local ni leadership ni khe suilai ri, MLA। वैसे भी एक सुनिए, सेटलमेंट अगर लोग ही मना कर रहे हैं तो सेटलमेंट तो नहीं होगा ना, क्योंकि लोगों की सहमति तो चाहिए ना। आप लोग मना कर, आपके पड़ोसी बनेंगे वो, फ्यूचर में नहीं होगा। आप प्रोटेस्ट करेंगे तो गवर्नमेंट वैसे ही सुनेगी ना, लेटर लिख दीजिए बस। ठीक है। रोड ब्लॉक क्यों कर रहा है? इतना पूरा खेते छरा के लोग हैं, इतने टैंक रुके, वाटर टैंक का पानी नहीं जा पा रहा है वहाँ पे, पानी की समस्या आपको पता है। सही है सर। इतना वो करने की बात नहीं है इसमें। वो तो काम परसों ही रोक दिया था। डिमांड था, वो नहीं मिलेगा ना। काम तो उस दिन ही रोक दिया था, उस दिन दो प्लॉट करने थे ना। हाँ जी। आपके सामने तो रोका था, वो कहाँ चले गए? नंदो उनके सामने ही था। हाँ, रोका नहीं था, एक ही प्लॉट तो करके गए थे, वरना टाइम था, उजाला भी था उस दिन, कर सकते थे, करा नहीं ना। वो तो जब लोग अगर सहमत नहीं होंगे तो कैसे सेटलमेंट होगा? आप लेटर लिखिए, मैंने लेटर लिखने को कहा था, वो लेटर मंगा दीजिए उनसे बस। अभी इतनी सारी गाड़ियाँ रुकी हैं, देखिए, 50 गाड़ी वहाँ, 50 गाड़ी यहाँ, कैसे जाएंगे? रास्ता एक ही है। लेटर पे हो सर। ऐसी जगह में आप छोटे छोटे बच्चों को लाए हैं, इधर की कोई वायलेंस होता तो बच्चों को क्या होता? देखिए कैसे आए बच्चे, देखिए आप ही के तो जानते हैं ना उन्हें। और छोटे बच्चों को चोट लगी तो कौन नहाने के लिए आया था सर। कौन जिम्मेदार होगा बताइए? छोटे बच्चों को चोट लग गई तो बताइए, आप लेंगे रिस्पॉन्सिबिलिटी? नहीं, मान लीजिए कभी कुछ हो जाता है, अभी इतने सारे लोगों में तो वायलेंस हो सकता है ना। छोटे बच्चों को तो नहीं लाना चाहिए कम से कम आपको, इतने समझदार तो आप हैं। ठीक है। छोटे बच्चों को भेजिए पहले आप फटाफट, सबसे पहले छोटे बच्चों को भेजिए। ये कितने छोटे छोटे बच्चे हैं स्कूल जाने वाले, और आज स्कूल क्यों नहीं जा रहे हैं वो बताइए। Taoh khe SDM souhphai ye, brao no letter soi di hing ye soi ri ye tong ou, brao letter soilai ye tong taoh wo. Khe road le emne no brao, bo brao ni uasubeingmo rao le khusa ram no ha. Abo dei khe tini yo bo road block khemo maisingnai rao khe tini yo para khongtham ka ou, abo khe Choroi para, Kachari Chera, akhe Santipur ni brao para khongtham le se bo dei khe road block wo maisinglai ou. Are ong khe taoh wo SDM taoh khe taoh wo sakhuinamo khe, himba nrao bo no road block khe ya khon skang wo kmam application rao ri ya, abo dei khe chung no khupo skang ri ya mi hing ye sakhuinang ou. Are ong khe brao no tini yo application rao soi ye ri di, abo ong khe nrao ni request khemo no approve nai phung ya pho chung tini yo nrao chung SDM rao no ripai ye chung central wo rikhlai nai. Abo ong khe nrao tini yo bo nani ha tong ya hingmo no ba, akhe kchu khe no ba, omprao ye approve khe nai de khe ya de, abo le tini yo chung tei yakgu se silai nai, are mi tini yo chung sirmaimo le bo suh no hai sing khe khakchang ha. Joto no khakchang ha ni video pai ha ni nai ye tongmo ba panda wo. Ang khe nrao thing yo subscribe rao tangmo khe, subscribe khe sa di, tre video upload bodei khe naima ja, so nang thing so naima ba panda wo, mchangmo sing khe subscribe khe di, akhe share pho no khe di, hing khe like rao pho no ri di.